Nanti mandinya di mana? Di kali jangan. Nanti mami bikinin sumur pompa. Mami lu sombong amat. Iya. Berapa kali cerai sih? Enggak, sekarang gini. Wah, cakep. Wah. Sempat tuh beruberan loh. Di gang sini saya ngumpet. Ya tapi jangan diambil dong. Udah Namanya kreatif. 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 Coba kreatif. Oke. Coba Kreatif. kreatif. Oke, Pak. Kreatif. Enak tuh Tok kalau udah ngomong kreatif. Kalau mau bunuh diri nggak usah pakai ke leher lagi, pakai tali. Gantung aja di paku. Mati loh. Nih rencananya jadi berangkat ora sih? Jadi. Lah si mami gua udah pesen parto, lu kalau berangkat camping. Apa? Mami. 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 Iya. Ngomong ngebas, mami. Iya. Aslinya dari mana sih? Manado. Hah? Manado. Wait. Di mana-mana Manado nggak ngebas. Tapi kan gua kelihatan Jawanya. Itu kelihatan. Tak, mami saya pesen Kri. Parto, Iya. kalau mau berangkat camping nggak usah mikirin makan, nanti mami kirim catering gitu. Tiap jam 12 sampai jam 4 sore. Catering. Catering. Udah pesen. Terus masalah tenda lu nggak ngomong juga? Udah ngirim tukang ke sono. Nanti mandinya di mana? Di kali jangan. Nanti mami bikinin sumur pompa. Mami lu sombong amat. Iya. Berapa kali cerai sih? Enggak, sekarang gini, nggak usah camping. Ngapain camping? Refreshing, Kak, refreshing. Refreshing. Kemarin, tahun kemarin katanya ada masalah juga sama camping. Kenapa itu? Tahun Itu. kemarin. Tahun kemarin kenapa? Diuber-uber orang katanya camping di gunungan itu. Itu lu. Gua tuh. Saya main salah. Saya, Kak. Di mana? Waktu itu saya dikejar-kejar karena saya yang minta air sama ini sama orang-orang. Saya dikejar-kejar di situ. Dikejar-kejar apa gimana? Saya nggak ngelawan, tenang aja. Wah, hebat. 7 orang saya tenang aja. Oh, nggak ngelawan, hebat. Nggak ngelawan. Wah, hebat, hebat. Bagaimana mau ngelawan kalau saya udah diinjak-injak? Ya, lawan dong. Untung ada saya. Nah, Pas gitu. ngeliat diinjak-injak. Kalau temen diinjek-injek bantu. Saya bantu tiduran biar diinjak-injak. Gitu. Percuma 3 bulan di Banten. Saya 3 bulan di Banten. Tuh, ngapain? Montir. Montir kelapa. Apa ya? Itu melintir kelapa. Iya. Pokoknya nggak, jangan. Ya. Jangan. Udah janji, Kak. Janji. Udah janji, Kak. Janji kemana? Ya kita mau kan camping ya. Mau camping. Camping nggak usah. Kakak pergi dah ke Saya dalam, udah Kak. mana udah foto setengah badan. Buat apa? Ya buat KTP. Camping. Pokoknya gini. Iya. Pokoknya kalau ini nggak bisa. Pokoknya jangan. Kalau kakak belum datang kamu jangan pergi. Jadi nggak boleh pergi. Enggak. Iya. Jangan pergi ya. Enggak. Udah kayak celengan Semar. Ya, lu gimana dong? Sorry, Tok. Kakak Mana, gua emang orang mana gua udah ke manusia. pasar antik beli lampu. Nggak jadi mangkat ke primen ge. Tenang aja, Tok. Gua udah angkat-angkatin nih semua nih. Tinggal Lu udah mau celengan belum? Hah? Lu bawa duit berapa? Itu gua udah hitung-hitung. Hai, teman kita datang. Halo juga. Hai, buset dah. Panjang amat, Neng. Waduh, lempeng. Salaman dulu. Aduh, el wangi. Ngeliatnya mah sepet. Ini, Tok. Temen saya nih yang terkenal dengan mata kucing. Saya mata kucing berdua, ini mata setan. Salaman tuh. Oh, lu bawa teman juga ya? Iya. Hai. Parto. Terima kasih. Kapan lagi cewek cakep? Asli lu. Saya bawain. Aduh, berat ya. Wah, kok kuat nih? Iya Aduh, dong. wah, berat nih. Enggak dong, kan tiap hari fitness. Aduh. Ih, celengannya Maaf, kok saya lucu, pegang. celengannya lucu. Hah? Loh kok bolong? Kebanyakan nelor. Aduh, berat. Lah kita merosot. Ya udah sini sini. Namanya Gitu aja berat. temannya aku ya? Neng, neng manis-manis kasar amat, Neng. Kalau kita dijodotin tas. Ya baru tas. Celananya kunci. Aduh. Celananya sobek-sobek habis dikejar anjing ya? Enggak, lagi mode. Lagian mau ke gunung nanti robek lagi kan mendingan yang robek aja dipakai. Namanya siapa? Hah? Namanya Kamu siapa? Parto. Kalau ngomong ke sini lu nyariin kutu busuk. Kelamaan di sini. Kamu kalau ikutan nanti ada yang marah nggak? Lempeng nggak diajak ngobrol. Pacarnya marah nggak? Pacarnya emangnya ada? Nggak punya. Enggak. Saya aja dah. Saya masih ting-ting nih. Tapi jangan digetok, kalau digetok tong-tong. Kalau kamu mau, ada buku tamu tuh. Diapain? Isi dulu. Buat apaan? Iya kan, ambil nomor. Buset, emang di SD kelas 3 pakai mau ngomong. Ambil daging. Tuh bajunya bagus sih. Bagus. Ini juga nih. Ah, itu mah longgar, ketahuan propertinya minjem. Ini taplak meja kenapa dipakai? Taplak meja. Woi, taplak meja, woi. Karena ini taplak meja. Orang hordeng taplak meja. Ngaku kemarin-kemarin Richard Mak. Wah, Richard. Suka camping juga ya? Suka. Iya, saya juga. Udah ke gunung mana aja? Dia memang orangnya periang. Iya. Ntar juga lama-lama mati sendiri melintir terus. Kalau kita camping jalan ke gunung, lebih baik cewek belakangan. Kenapa? Wah. Ya soalnya macan kadang-kadang dari belakang sih. Jangan di belakang. Ah, lebih bagus jangan di belakang, jangan di depan. Kamu jangan di depan ya. Kenapa? Saya kalingan, kamu tinggi sih. Kamu bawa foto nggak? Enggak. Bawa dong, saya bawa tuh setel. Ayo. Nanti Kamu akrab dah. Saya Nanti, Lino. Tunggu, nanti kita foto-foto di sana. Di mana fotonya? Foto-foto nanti di gunung. Di gunung, tapi, iya. Ih, diem. Tapi jangan foto di samping pohon gede. Oh, kenapa? Jadi nggak boleh foto di samping pohon gede? Kan di gunung tuh banyak pohon Oh, gede-gede kan. iya kali angker. Aduh, berisik. Iya. Jadi kalau foto Iya. itu mesti jauh-jauh dari pohon gede yang nakutin itu. Kenapa sih emangnya? Enggak, ntar kalingan. Yo, kalingan aja bingung. Terus ntar juga kalau misalnya foto di sungai hati-hati. Kenapa emang? Hah? Ngam. Nggak apa-apa. Hati-hati aja, emangnya nggak boleh. Oh, nasehat doang, kirain apaan. Tapi kita sih bener nih. Kalau foto-foto jangan deket-deket binatang seperti kerbau, jangan. Ya ntar soal kamu kalingan. Bukan, susah bedain sama anak kerbau, anak kita. Hei, sini. Dia orangnya emosian. Ya. Kenapa panas ya? Oh dia melemparkan sapu tangan. Itu. Bertanda ini isyarat untuk saya. Isyarat udah. Sayangku, aku kembalikan punyamu. Enggak, itu buat kamu kok. Loh, kamu punya saya, terima kasih. Aduh. Ah, kenang, kenang. Mwah. Mwah. Tapi dipakai buat nutupin mulut ya, so mulut kamu bau banget. Wah, jangan ngomong-ngomong dong, em bau. Ah, cuma jengkol aja. Ya udah. Oh, ini masih di sini aja. Iya, Kak. Belum pulang. Mau pulang rumahnya udah nggak ada, digusur. Kamu. Iya, halo. Kenalin, nama saya Dian. Saya EXO. EXO. Parto, pulang.